Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Smr jeq tiqjeq, Jarlif arjov teu deuq lafkhoer nae aqdui ha dzawgeuf paq ghae. 12 hawr nae 14, 18-anr bae mawrlar ma. Aqjeq nga laer nar, yamiq yateu laf jeq laer, ที่ปรึกษา laer nar aqjeq khoer-aq, nuinoeq nuidur bifnaeq laf-eu tsawrhaq jawr nga laer mawr-a. Nuinoeq nuidur bifnaeq tsawrhaq jawr nga-awr lawq-a. Saqlaq hawpav nuinoeq nuidur bifnaeq laf-awr, saqlaq hawpav aqdui ha-anr toeqmaeq naeq nya-awr aqjox lof daef paq nga aqjox jawr khanq nga heujeq garkawv heulof-aer nar, heulof ya janr de, heulof ya kaer kaq-aer de laer heulof toeqmaeq lawr. Maqngeur nar, nuinoeq nuidur bifnaeq laf nya teughaq nar aqdui ha naeq-aer tiqkawv lof jawr nae guiqlanq shar naeq-awr, รับภาระกับในการอธิษฐานเผื่อ laer nga guiqlanq shar caw naeqlaf-eu aqma deuq jawr ma. Maqngeur nar nawr garkawv lof-aer nar aqcawq deuq ghae-e, Aqda Miqyaer jawrgar-ir ngar siqnya ma. Aerkhawf ni tsawrhaq naeq-aer aqsur ghaq naeq-aer ngaeqcawq-ir-e. Heughaq naeq-aer ngaeqcawq nar khawf heughaq aqcawq-anr janaeq-ir garguv. Heughaq naeq-aer par janaeq-aer nar heughaq ngaq-anr par hawr doe-lar gar garguv. Aqsur ghaq par janaeq-ir paq nga. Nuinoeq nuidur bif-eu laer aer heughaq aqyaer heughaq. Nawqha heulof maqya jawr laf paq-aer. Ngar nar yawqjir hawpav nuinoeq nuidur bif-eu saqlaq maqjawr-aer. Aqnar saqlaq hawpav ghaq baq baq lar-awr ghaq baq baq lar-awr myanr-eu heu-aer. Ghaq baq baq lar nae Miqyaer gar aqyawf mr paq nga laer aqyawf ha-anr sharpov ir-eu jawr ma. Teumirnae nawr ngar aqma deuq-awr, aqsur ghaq nawq-anr nuinoeq nuidur bifnaeq nya paq nga laer yawqha yamawf. ต้องมีที่ปรึกษา nawr guiqlanq huiq-eu yamiq ma laer nar, nuinoeq nuidur bifnaeq-eu aqsur ghaq laer yapov ma nae. Aqjeq nga laer nar tmqbar-euq aer nar, 18 lafkhoer taq nawq-eu nawqnae saqyanq jeq-anr cawba naeqlaf-anr nae cawbi naeqlaf-eu lawr. Nuinoeq nuidur bifnaeq laf nar nawq-anr nuima sarlar ni ngaeqnaeq nya nga. Kharnar nawq-anr aqjox paq ma. Noeqshaq noeqshaq noeqshaq-aer bijawr-aq maqngeur lawr. Noeqshaq-anr bae aqjox ya dov-ar noeqshaq-anr nae aqjox bi sarlar nya laer heulof-aer nya. Aermawf nar, aqnanq heughaq pirma khoerghaq aqjeq laer hawr laer, Erlir heughaq-anr Miqyaer gar mr naeq-anr bae hawdoer ghawqmya nuima taq-a de. Hawr nar ghawqjir yaef maqbeur-eu paq nga-aer laer narhaq ghawqmya, aqyawf-anr bae-euq, aqyawf-anr bae aqjox-aer paq nga. Erlir bae aqyawf nuima taq-awr nae aernaeq nga, ngar jir yaef maqbeur maqngeur laer lawr. Ngar saqyanq-eu jeq yamawr-euq mirnae ngar guiqlanq shar nae heulof-aer noeqshaq-euq nya de. Aqbawr pirma-awr laer naeq nga lafseuq. Teumirnae aer ma, nawmaf ir khawf ni aqbawr pirma teughaq yajawr-a laer de. Jawr mae laf, jawr ma jeq ghawqmya ghaq maqjawr-awr saqlaq ma. Aqsur ghaq maqjawr ma laer yapov-aer nga le, aqbawr pirma teughaq yapov-ir-aq. Aqdui ha-anr nuima bi sarlar nyani lawr, nuinoeq bi dovlar nyani, maqngeur nar noeqshaq gar taef gawv gawv-awr jawr nga teu maqjawr nya. Teumirnae nawr hawr ngar tiq ghaq maqjawr nya laer nar, nawq-eu saqlaq naeq-aer cawq-eu par cawq. Nawq-eu saqlaq nawq-anr nuinoeq nuidur bifnaeq nya mae. Nawq-anr cawba naeq nya mae. Maqcawba nya-aer khawf cawba naeq nya mae tiqjeq-aq, guiqlanq shar caw naeq nya mae-aer siqnya ma nga. Teumirnae nawq-eu saqlaq naeq-aer cawq yawmuiq par cawq. Nawq-eu saqlaq naeq-aer yawqjeq navluf-anr jacawq nya paq lawr, aqyawf-anr aernaeq nya paq. Aermawf nar, Miqyaer gar mr yaq naeq-aer cawq yawmuiq par cawq nar, guiqlanq ya nga laer aqbawr mawr-a. Aqbawr pirma ghaq nae bi cawq taq nar, aqnan heughaq yaq tsaev-aer ma laq. Aqkar nar nawr yaq yapi mirnae, heugar nar yaq yabaw mirnae laer, Miqyaer gar mr yaq nae guiqlanq bifnaeq nya-a. Aqbawr pirma maqjawr nar pov-ir de. Aerkhawf nya yawqghaq nar aqbawr pirma heughaq lof-aer-euq aqjox paq ma, yawmuiq taef-aer maqjawr-a lawr. Aermawf nar, aqnymr taq-iq mirkhanq khawf nya, aqcawq mirkhanq nar, heu teu heu bawbav nuinoeq nuidur bif-eu laer-euq jawrjir-euq jawr-a. Aerkhawf nae taq-iq mirkhanq maqjawr siq. Aerkhawf aqdui ha yapov mae laer aernaeq ma, aernaeq maqya. Aqdui ha-anr nuinoeq nuidur bifnaeq-awr aqsur ghaq-anr bae aqjox ghae pov paq nga. Nawr nuinoeq nuidur bif-eu ghaq aqjox lof ghae geufmawf nya laer-awr. Aermawf nar, nuinoeq nuidur bif-eu teu yawqghaq nav bifnaeq nya-awq nar, saqlaq yawqghaq nav nuinoeq de, tiqpov aqnav nar heu, aqjox-aer paq ma ya her yaf-eu maqpar jav-a ma-eu, aer-eu ma ngar-anr nae baqnae dawr taq janr laer, laer par aer naeqlar nya ma-eu, ngar lawr teu nar nar maqngaeq doer nya ya de, aqkaq deuq yawr ngaeq doer nya. Aqjeq ni-euq noeqshaq gar par noeqshaq-euq ghaq par lar baq nae nae lawr. Saqlaq mirnae irdov nar-eu pafsaef ir jeq nga nae, taertawr paqciq-eu maqshar-eu nawr, maqghae de. Khoermirnae nawr nga jeq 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 dur miqyaer lar ghaq-anr yawmuiq paq-aer sarkhof laer khof lawr nae tserkhof lafkhoer-aer laer haq-a. Aqyawf ghaq-aer naeq-a, aqyawf-aq nawq-euq Miqyaer gar mr yaq ma laer lawr. Ghawqmya pov nawr hawr gar Miqyaer gar mr yaq nae, aqyawf-aer paq ma, nuima lafkhoer nae yawshuif yawdawr dawr-eu laer yawpaq ya daef-a. Haiq tawqpaq-aer haq le, ghawqmya pov nawr hawr gar Miqyaer gar mr yaq mae laer haw nya. Nawr hawr gar maqhaw nar heucir nar-awr heugar aertaq gor haw laer lawr. Or, saqlaq heughaq laf-eu laer-aq, teunar nar jeq maqtsar laer heu, aqyawf-aer paq ma, aqyawf-anr bae nawq taeq-eu khoer-aq bawr nawq ghaq taf mqdawr-aer ngar, jeq maqkeuv laer ghawqmya pov nawr hawr gar heulof haw-a le saqlaq-anr. Aqlawq saqlaq laer-a, ngamaf saqma cir-euq aqjeq-aq, yaqkhav beu-aer nar-aq laer heulof noeq jawr le. Maqnoeq haw laer heucir nar-aq, noeq haw deuq nar nuima iqbax pyeuf-eu ngae ma, nawmaf ngamaf saqlaq teu-aq, ngamaf-euq Kalizaq-euq yaqkhav laer nga. Aqjeq mirnae nga nar, ngamaf nae ngeuqleur bif miqyaer miqyaer bijawr-euq beu nawq laer-awr, heulof noeqtsaq mae-aq, maqtsaq-a laq? Maqnoeq haw ma-iq. Noeq haw mawf-awr ngamaf saqlaq, or saqlaq heu-aq, maqtsar nya laer maqngeur nar, ngamaf saqlaq heu ngamaf yaqkhav le laer noeq haw mawf-awr, maqnoeq haw ma-iq. Guiqlanq huiq mar de, aqjeq mirnae nar ngar jir-euq saqlaq ma mirnae-euq ghawqmya bo khoer noeq gar guv nya nar. Maqtsar laer maqnoeq haw laf pyeuf-or. Maqtsar nga laer noeq haw maqtser de. Aerkhawf ni-aq, maqganr nga laer noeq haw mawf-awr. Maqnoeq haw jeq, maqganr nga laer maqnoeq haw jeq, aerkhawf maqtsar, maqtsar laer ghawqmya jeq-aer le heu, maqlavtsar taq gar aer-eu maqsiq ma. Maqlavtsar taq gar aer-eu siq maqngeur nar, noeq maqtsar gar aer-eu jeq lawr, ghawqmya jeq jav nga. Ghawqmya pov nawr hawr gar Miqyaer gar mr yaq-anr bae heulof haw-awr, maqgeur-aq, maqngeur nar smrtoeq jeq nar, saqsiq taf-aer nar beu aqyawf-anr yawzeu maqbaw naeq-a lawr. Miqyaer gar mr yaq ghawqmya pov nawr yawzeu maqbaw naeq mawf, maqbaw naeq mawf nga lawr. Yawzeu baw lar paq, aerkhawf ni saqlaq ghawqmya ghaq laer-a le. Saqma cir deuq ma-awr saqlaq heughaq yawzeu baw naeq pawq paq khawf maqdaef-a le, saqlaq ma-awr lawr khawf aer lar gawr mae le. Teumirnae yawqha yawqha Miqyaer gar mr yaq-anr aqyawf-anr yawzeu baw naeq-awr nae taqhuiq ngae-awr taqpoeq ngae aqdui ghaq ga. Aqjeq nga laer aernar, arnan heughaq aqyawf aqbawr pirma Erlir heughaq-anr ciqpoeq naeq-awr, aqyawf-anr hawbanq naeq-awr khawf ni-aq, maqnoeq banq naeq-a. Ghawqmya pov Miqyaer gar mr yaq nawq-anr maqhawbanq naeq-a, aerkhawf nawr aqyawf-anr hawbanq naeq-a. Nawr heucir baqyaef nga-aer laer narhaq ngar laf, aqbawr pirma Erlir-euq ghaq. Ngar jir baqyaef maqngeur jeq ngar noeqshaq mirnae, Kalizaq deuq-awr aqma deuq-awr nawr ghawqmya pov Miqyaer gar mr yaq nawq-anr maqnoeq banq-eu gar maqhaw banq ngar nawr aqyawf-anr hawbanq naeq-a le. Or, ngaq saqlaq teu ngaq-anr khoer noeq noeq jawr mae laer lawr. Maqnoeq mir guiqlanq dawq maeq ngae aqyawf maeq-a jeq tov lof-aer laer lawr. Ngeur mae laf? Maqya noeqbanq-a de, aqyawf khawf ni nawq-anr aqjox-aer paq ma, ghawqmya pov noeqbanq lar-eu laer ya nga. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 6-ir ma. Aqjox-aer heu aryamq irnyav maer saeq taq ma. Par pyeuf khawf nae mae ka. Awq, jarlif heu nyiq deuv gui ghaq nae-euq par pyeuf ma de. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 6 hawr nae-euq, dawqdaq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 22. Aqsur aqtiq ghaq gui yawqghaq yawqghaq yabi gui khawf ma. Yawqghaq bi gui-awr nya yawqghaq na noeqlar noeqlar-eu de ngar maqpar gui ma. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 6. laer pov ni maqgui nya mae, heudeuq-awr. 28 kov, nawr guir maqdeuv minav-aer. Nawr guir maqdeuv minav-aer, guir aqjox-aer deuv-aer jeqkhof yasawr, muiq-eu byan-eu dawq dawqmaeq dawqtsov yanya nar, guir deuv ghaq-euq gharduq ghawqmae. Arnar tser ngaq yawnyir 22. Mawr nya-a. Dawqtsaf kur-eu nuisar bi of-awr, dawqmuiq naeq-eu laqkhaq bi caer-eu mae. Smrdawq maqnar, maqnar-a, yawlaeq yaq-eu tserdawq, tserdawq yar, yadawr, tserdawq yar nar-eu laer. Heudeuq-aq, nawr guirdeuv maqdeuv minav-aer aqjeq laer, guirdeuv aqjox dov-aer laer yasar sawr mae laer lawr. Narmaeq laf, aqcawq nae-euq dawqngaeq laf-awr tserdawq-awr mae narhaq ma jeq. Aerkhawf nar beu, aqpoeq-awr pirma heu-aq yapov gar laer keuv-ir. Nawr taef taef noeq nya beu, maqnae noeq beu yawtsar byav laer noeq-a laer, maqnae noeq beu yawqjeq nav kuv-ir jir nya, maqnae noeq beu yawqjeq nav byan-ir jir nya laer. Aerkhawf ni-aq, nawq-anr nae noeq nuidur bif-eu tsawrhaq jawr nar nawr guirdeuv deuv-eu khawf maqler mae laer heulof-aer noeq mawf nga. Teumirnae aqma deuq-eu yawqnymr aryamq lafkhoer haeq laer noeq nya de. Nawr yawqjir, nawr guiqlanq huiq-eu yaqmiqyaq nar, nawq-anr nae noeq nuidur bifnaeq laf-eu ghaq yajawr nga laer heulof-aer aernaeq-aer nae, arsaq saq-aer ma. Aqkar lo par pyeuf-ir nae par lar-awr armyav navti, 2 โมง 50 ได้ไหม กลับมาค่ะ บ่าย 2 50 เราจะเจอกันนะคะ Miqyaer saqdeq ตามสบายเลยค่ะ Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.